Koboi emang begitu. Alasannya apa alasannya? Alasannya apa alasannya? Soalnya bukan apa-apa, Bang. Kotorannya berarakan begitu. Kagak ada yang mau nyapuin. Mending situ mau ngebersihin lagi kotoran pinggiran jalan. Ini anak nggak baca naskah nih. Koboi dipanggil abang. Lu nggak nanya Yono lu. Biarin rokok gue mau rokok lu. Lu ngapa sih kelihatannya bingung aja? Koboi nggak ada yang bingung kayak lu. Kenapa? Emang koboi nggak boleh bingung? Bukan nggak boleh bingung. Apa persoalannya sih? Apa sih kurang? Gimana nggak bingung, kontrakan sebulan lagi habis. Masa koboi ngontrak? Payah lu. Emang koboi nggak boleh ngontrak? Koboi itu adanya di hutan, di gunung. Masa di gunung ada kontrakan? Sama Ciputat. Kepret kamu lu. Lu nggak ngerti, kontrakan sebulan lagi habis, bini gue udah bulan ya. Koboi nggak ada yang punya bini, bego. Masa koboi punya bini? Nah kalau nggak punya bini, lu nggak punya ibu. Oh iya juga katanya ya. Nih, sekarang kayaknya lu sama gue tuh acuh. Apa persoalannya? Kayaknya gue nggak bangga ngeliat lu. Kalau emang kira-kira ada masalah, katakanlah. Sehingga persoalan ini... Apa persoalannya? Lu itu jalan koboi apa celana lu kecilan? Ini gue udah maksa. Apa persoalannya? Wan, come here, hey. Nggak ngerti tuh lu. Apa gua kata? Hah? Nggak ngerti tuh. Nah, lu sendiri nggak ngerti. Gue juga bingung. Oma tangannya gatel ya. Hah? Gatel tangannya. Ah, wan, wan. Apa wan, wan, wan abut? Wan tuh artinya bagus. Wan bagus. Bagus lu bego, gue gila. Di sini, di sini. Wan. Wan. Yes. Bring. Ini hari minta piring. Nah. Minuman gue sih biasa solder. Minum, Om. No. Koboi nggak boleh dipanggil Om. Lu jangan nyaut aja. Lagian lu. No, no, tangan gue, no, tangan gue cepat. Waduh. Gimana kalau naik kuda? Naik kursi aja payah. Emang keren lu. Kalau memangnya kuda gua yang satu lagu lagi, Ya. iya kan? Dapat presenan $3 dari gua. Oh, gue makelar. Oh, boy, makelar emang jual tanah. Nah itu tadi. Wah, kemarin Li. Kenapa? Hampir punya haji dulu. Ya ilah, koboi kena haji dulu. Gua kepret lo. Jangan salah, emang di Texas nggak ada yang naik haji. Koboi ada di planet. Ketemu orang hutan. Jadi nggak ada haji, manja haji ke hutan-hutan. Oh, pantesan lo kayak simpansi. Senang kan ngikut gua? Ya, senang-senang susah. Senang-senang susah gimana? Gua ngikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Percaya nggak? Di Texas ada pengajian ya. Assalamualaikum. Koboi. Noni. Ya, Come here. Oh, ini ganti-ganti nama orang. Come here, come here. Koge. Lu ganti-ganti mulu lu. Lu ganti-ganti mulu lu. Gue ngikut deh. Duduk. Kita nggak mau repot-repot kesini, nggak usah kasih minum, nggak usah. Kita baru ngopi di sono di warung pojok. Lu sekarang nawarin lu. Lagi disuruh duduk aja, pasti aja disuruh minum kita. Pojok. Ngopi di warung pojok. Iya. Pojok yang sana. Iya. Ada bandrek nggak? Lu mata koboi gila, koboi minta bandrek. Koboi karena baru kenal bandrek. Apa kabar sayang? Apa kabar sih? Kagak pernah nengok. Ya Allah, Bang. emangnya begini. Tanah koboi nggak boleh kendor, berorotan. Iya, Makanya iya. cekak. Lu bukan apa-apa, Bang. Ini kan rombe-rombenya gorden. Ya orang gue pinjam lu, usir aja lu. Dia ini baru pulang main ondel-ondel. Ada apa? Ada apa? Kita kesini mampir bentaran mau ngasih pengom-oman. Oh, pengom-oman. Iya. Apa? Arti, arti. Om, oncom apa? Pengumuman dari Bapak Sarip. Oh, Pak Sarip. Iya. Pak Sarip Kang Tape. Jagoan di sini. Ah, mana bisa ngelewatin gua. Ah, Sarip belum berapa? Selama gua jadi jago nih. Liatin. Nih, Ayam gua nelurnya dua. 7 kali. 7 kali. Iya. Lawan Sarip 7 kali. Menang. Kalah. Alah. Dia ini ada perlu apa? Ada pengumuman Kita apa? mau kasih pengumuman yang penting banget buat warga koboi-koboi di sini. Emang koboi-koboi di sini ini kurang disiplin, ya? Loh, jangan kasih kurang disiplin. Kemarin berantem Sama siapa? sama koboi, badannya gede. Tek, bekutek. Set, berdarah dia. Nyungsep peselokan. Allah hebat banget nih, badan lu kayak tape begini masih menang. Yang Ya. nyungsep peselokan siapa coba? Siapa? Nih. Nih dia. Itu udah kebangga-banggain ah. Lu ketahuan kalah masih ngagul aja lu. Orang itu mesti jujur nih. Waktu masuk ke dalam hutan, Hah? begitu ngelihat macan, Hah? dia langsung dia. Ah, macan. Hmm. Nih dimasukin ke mulutnya. Set. Digigit, set giginya rontok. Macannya? Bukan nih gigit. Iya. Hus, ada pengumuman apa lagi? Pemingkem lah, pemingkem. Gua mau minum, gua pakai gigi-gigi gua, lu usil aja lu. Ada apa lagi? Lagi makan permen karet kagak dilepas-lepas, buang kalau udah pahit. Ya, lu malu-maluin gua aja. Oh, malah permen Lihat. karet kalau udah pahit, buang. Anak kecil nggak Lihat. tahu. Gua kalau bukan cewek, gua kepret. Ya gue lihat. Lu ya buta mata lu. Non, ini bukan permen karet. Apa sih? Emang giginya begitu. Oh, anak pikir juga permen karet. Ambil apa tuh biar nyot. Lu mau ngasih pengumuman mau ngeliat gigi gua lo? Lah bukan bang, abang masih ganteng aja bener-bener dah. Duduk ya. 3 tahun aku buat pacaran. Minum dong, kita jangan pacaran dulu. Ntar lu buru. Gimana anak kecil nggak tahu apa-apa. Anak kecil. Lihat palanya. Kayak lapangan bola. Boy, Ada apa? Ada apa? Ada apa? kita mau ngasih pengumuman bahwasannya sekarang ini kita dilarang naik kuda warga di sini semua. Oh, gak boleh naik kuda, kita naik beca aja, Li. Koboi masih naik beca. Lu tukang jamu. Kuda. Pokoknya kuda-kuda di sini harus dihapus bersih. Alasannya apa? Koboi emang begitu. Alasannya apa alasannya? Alasannya apa alasannya? Soalnya bukan apa-apa bang, kotorannya berarakan begitu, kagak ada yang mau nyapuin. Mending situ mau ngebersihin lagi kotoran pinggiran jalan. Ini anak nggak baca naskah nih. Koboi dipanggil abang. Lu nggak nanya Yono lu. Ini bukan Lenong. Lah koboi dipanggil abang. Ini cerita koboi kayak Lenong aja, Amboy, abang. amboy, amboy. Dah, ilah maafin kate dah. Nggak apa-apa, Salah-salah perempuan. kata. Apa? Perempuan salah wajar. Bisa dimaklumin terkecuali lu. Lu giliran sama gue aja begitu. Jadi pengumumannya di sini setiap koboi tidak boleh naik kuda. Tidak boleh. Alasannya? Ya itu tadi kotorannya nggak ada yang ngebersihin. Now. Itu namanya. Now. Now. Hei, kayak kucing gue yang di rumah. Kayak kucing garong, naon, naon. Mana mungkin yang namanya kuda ditaikin terus tidak boleh buang kotoran? Mana mungkin? Nggak ada. Gue kayak bango. Lo mungkin aja bang, bukan apa-apa. Itu kan jadi kan bersih lingkungan, kita harus bersih lingkungan banget. Oh, Begitu. ini bisa diterima, ini bisa diterima ini. Terima orang cewek lo. Bisa diterima. Ya pokoknya kita pak ngumumin begitu aja. Nyampe Gue dipanggil pesen. bapak. Gue dipanggil bapak. Kita manggilnya Om Boy. Oh, Om Boy. Makanya dikorek dulu, baru main di sini. Ya. Nggak apa-apa kalau emangnya peraturan begitu di sini tidak boleh bawa kuda. Kat dulu, bukan pelaturan, peraturan. Ah, itu bagaimana gue ngomong aja. Makanya sisa makanan dibuang. Soalnya lu giginya rata kan gigi gue nggak rata. Lu ngusul mulu lu. Oh, ini persoalan di gigi ini. Persoalan. Jalan di gigi. Nah udah pokoknya begitu aja kita nyampein. Kita nggak lama-lama. Ntar kalau ada perubahan atau tambahannya kita balik lagi. Boleh, boleh, boleh. Ya udah sekarang ongkos mana? Silakan minum. Ongkos. Bawa aja nggak apa. Nggak ongkos aja ongkos. Ongkos. Ongkos lu. Sebentar, sebentar. Ongkos. Cewek gengsi. Ada recehan 1.000. Kontrakan gue aja udah habis belum bisa bayar lu. Duitnya dipakai dia, malu. Ya udah deh. Yuk cukup ini aja ya. Terima kasih. Soalnya di kantor kita kehabisan air. Oke, Yuk. bawa aja. Ya. Nah, siapa yang bayar itu bannya tuh coba? Udah dibawa. So gengsi sih. Sama cewek wajar kita Padahal gengsi itu dong. bukan minuman, itu pemutih itu. Peraturan macem-macem aja sekarang di sini. Segala tidak boleh menaik kuda. Kau boleh menaik sampi. Jadi sekarang gimana nih mengatasinya? Tenang saja, urusan ada sama gua. Diam, diam.